Нохчийн хьалхара боху хӀума вай къомана дукха хенахь дуьйна дац, чӀогӀа мехаллин а хилла, деза а хилла, лардеш а хилла. ХӀунда аьлча миччахь а, муьлхха а дахарехь хазахетар хилча, хьалхавала дог догӀуш хуьлу вай, хӀинца хӀокху заманахь хьалха а хилла иза. Хьалха мелла а къаьстина хилла иза, хӀунда аьлча ловзаргахь, сиэрамехь белхий беш хенахь, и кхо меттиг билгалъяьккхина ю, и хьалхара вай беш хилла йолу меттиг ю, уже шайн бан безаш болу бохуш, шайн кхачам бан безаш долу хӀума кхачам дойтучул тӀаьхьа, и хьалхара, оцу хьалхарца дерзош хилла, хӀунда аьлча цхьаллиг цхьа дуьнен чохь, цхьаллиг цхьа къам дац шен мотт боцуш. Мотт боцуш долу къам, къам лоруш ца хилла, я лара бахьана долуш хӀума дац. Хьалхара иза вай нохчийн мотт бу. Вай буьйцуш болу мотт бац и, вай дегӀаца, вай меженашца, вай сийца болу мотт бу иза. Нагахь санна и мотт вай ойхьазбаьккхича, масала, олу-кх вай буьйцуш болу мотт цхьа меттаза дешнаш юкъа а даьтташ, цхьа луьйш хезча, делахь а ма оьзда воцуш саг ву-кх иза. Ма гӀиллакх дац цуьнгахь олий, олу вай. Цунна а дайна, и хьалхара мотт бохург, и хьалхара бохург чӀогӀа деза хӀума ду, вайриг дайша дуьйна да, дукха шира заманахь дуьйна да, лаьрра ду, лардеш ду, лардан дезаш ду. Оцу хьалхара дукха хенахь дуьйна да, вай нохчийн хьалхара къаьстина шен низам хилла. Низам хилла, шен цхьа гӀиллакхаш хилла, оцу хьалхара ду, уьш лардан дезаш хилла. Масала, хьалха вогӀуш хенахь, хьалха кӀант юкъавалар. ТӀаккха, масала, цкъа а йоӀ кӀант хьалха догӀуш хенахь, оцу кӀентан куьг хьакха йиш ца хилла, оцу йоӀах дӀахьакхавала йиш ца хилла, хӀунда аьлча доккха зулам хилла, доккха эхь хилла, доккха дов хилла иза. И меттиг чӀогӀа ларъеш хилла дуй. ТӀаккха йоӀ хьалха йогӀуш хенахь, цо хаза шен дегӀ леладар, хаза шен ши куьг леладар, хаза шен юьхь-сибат ша дӀахьажа езачуьнга бӀаьргаш дӀаберзийна, кӀантана тӀе ца хьовсош и бӀаьргаш дуй. Оьзда хаза хилла, хаза шен хазалла гойтуш оцу йоӀа. Юххехь хьалха вогӀуш волу кӀант, хаза чӀарх аьлла дуй, ша майра вуй хоуьйтуш, ша доьналла долуш вуй хоуьйтуш, ша оцу йоӀах жоп луш вуй хоуьйтуш, муьлххачу хӀуманна цхьа гӀо хӀума тӀедагӀахь, ша оцу йоӀана вала а кийча вуй хоуьйтуш, цхьа тӀах аьлла хьалхара деш хилла. Ткъа оьрсаша ма-аллара, и контраст юй, оцу йоӀаш деш долу хьалхарий, кӀант деш долу хьалхарий, и шиъ цхьаьний и хьалхара деш хьадогӀуш хилча, чӀогӀа хаза хилла иза, хьалха заманахь хилла иза, хӀинца а ду иза хьалха хаза, массарна и хаза а хета. КӀанта йоӀ хьалха йоккхуш хилла, йоӀ хьалха йолуьйтуш хилла. ХӀунда аьлча йоӀ, и кӀант санна, оцу ловзарга ша йовза а йовзийта, ша нахана мила ю хаийта, шен гӀиллакх, гӀуллакх хаий а хаийта йогӀуш хилла, и кӀант санна, оцу ловзарга ша йогӀуш хенахь, шен тайпана, шен чуьра ша араяьлла, шен хӀусамера оьздангалла, гӀиллакх гойтуш дуй. ТӀаккха и кӀанта и йоӀ хьалха ялийта еза, и йоӀ хьалха ялийта а еза, хьалха яккха а еза. И хилла оцу хьалхара дуй, цуьнан низам хилла иза, цуьнан гӀиллакхаш хилла иза хьалхара. Цундела вай нохчийн хьалхара иза вай нохчийн культура юкъахь онда дакъа дӀалоцуш меттиг ю хьалхара. ХӀунда аьлча нагахь санна хьо нохчийн мотт бийца волавелча-м иза цхьа перевод дан езаш хуьлу, делахь ахь хӀу ала гӀерташ вара, хӀун дийцар деза. Нагахь санна ахь нохчийн хьалхара дӀагойтуш хилча, хӀинца цхьа а перевод дан оьшуш дац. И хьаьжжинчарна билггал хаьа, хьан дохаре хьаьжжина, хьан леларе хьаьжжина, делахь хьажа ма оьзда ду церан хьалхарш, ма тӀах аьлла, ма хаза, мел хаза хьалха йолу-кх и дуьненан ялсамани санна хьалха яьлла, шашшина ког шаршина йоьдуш хилла-кх и йоӀ, цунна юххехула дуй, ша аьрзо санна дуй, цхьа вуьззина къонах тӀаьхьа а хӀоьттина дуй, ша цӀоькха лом дуй хоуьйтуш юххе ваьлла дӀавоьдуш дуй, жима стаг хуьлу. Шен мел а дуй самукъадаларх, ша мел тӀах аьлла хетарх, оцу хьалхара гӀиллакх, оцу хьалхара низам вай нохчийн гӀиллакх юкъера вухуш ца хилла кӀант цкъа а. Мел ша дуй уггар шен самукъадаьлча, ша бохь бохуш хенахь, хӀинца а лардеш хилла цо. Хьалха заманахь хьалха вала Ӏамош ца хилла. Хьалха заманахь хьалха вала Ӏемаш хилла. 15-ра валлалц сиэрамехь, ловзаргахь, дӀа а воьдий, хьожуш хилла кегий нах, делахь, муха ду теша и хьалхара, муха ду теша. ТӀаккха шен хан тӀе ма кхаьчча, ша сиэраме а ваха, ловзарга а ваха, шен хан тӀе кхаьчча араваьлча, оцу кӀантана хууш хилла ша дан дезаш долу хьалхара ду. Оцунна хилла цуьнан хазалла, хӀунда аьлча цунна оцу ша кхиъна валлалц цунна оцу хьалхара низам Ӏемина цунна, оцу хьалхара гӀиллакхаш Ӏемина цунна, ТӀаккха ша воккхахилча, ваьлча, и мегар дуй, шена мегар долуш дерг хӀун ду, мегар доцуш дерг хӀун дуй хууш хилла цунна оцу хелхар тӀехь. Цундела и хелхар вайн ненан мотт санна чӀогӀа лардан дезаш ду вай, лардеш а ду вай, къаьсттина вай республика куьйгалхо Рамзан Ахматович оцу хӀуманна тидам тӀебахийтина а бу, хӀунда аьлча вай буьйцуш болу вай нохчийн мотт дӀабалахь, вай деш долу хелхар а вай дуй меттаза а даьккхина, ойхьаза а даьккхина дӀадала, тӀаккха вай къам ду ала меттиг юьсур яц вайн, хӀунда аьлча вай вайра дайша, тхол баккхийчара а хелхар лардина, лардина хаза, ша хила ма-дезара тхоьга хьа а кховдийна, хӀинца тхо даккхийнарш оха, тхайн ма-хуьллу, тхайна хууш, амма шадерг тхайна хаьа аьлла а ца боху аса-м, но мелла а хӀокхунна тӀехь къахьоьгуш, болх беш, ша долу дахар хӀокху хелхарна дӀа а делла, деша а деш, болх бина хилча а дуй, тхайн ма-хуьллу хӀара лардан а гӀерташ, хӀара тӀейогӀуш тӀаьхьенна дуй, царна дӀакховдо а гӀерташ, къахьоьгуш ду, хӀунда аьлча хелхар атта хета мегар дац аьлла хета суна. Хелхар чӀогӀа деза хӀума хета, суна-м хета, и массарна а, хӀунда аьлча и вай къоман культура доккха дакъа ду иза, и лардан дезаш ду аьлла хеташ ву со. И хелхар деш хенахь ган а гина суна и, дуьйцуш а хезна суна, иштта нагахь санна и халахь волуш, мелла а, ну, кегийчу нахана юккъехь ца хилла, мелла а баккхийнаш юккъе баьхча, цхьа жима забаре хелхар деш санна, тӀаккха и халахь волуш верг цхьа жима тӀеххьара вогӀуш ца хилча, делахь хӀара меттах вала воллуш ма вац олий, оцу зудчо тӀехула иштта мелла а шен ойхьаза болчара деш хилла олуш хезна суна, иштта тӀехула куьг хьовзош хилла цо. Забарен санна, цуьнан сий дай деш ца хилла цо, просто забарен, хӀан, делахь шегара цхьа гӀалат даьлла-кх, цхьа билгало хилла иза. Соьгара цхьа гӀалат даьлла-кх хьуна, я со цхьа вала ма-везара ца волу теша, я соьгара цхьа хила ма-дезара ца до теша, я хелхар, гӀап аьлла, меттах а волий дуй, тӀох а олий, дӀа халахь волуш хилла. Иштта дуьйцуш хезна суна, ган а гина суна, и баккхийчара дуй, и хелхар деш хенахь, иштта цхьа забарен санна и забаре, и меттиг нисъелла, нислуш хилла бохуш, дийца дуьйцуш хезна суна хьалха баккхийчара, хӀунда аьлча аса и хелхар низам дукха Ӏамина, хӀунда Ӏамина хьуна аьлча, аса и хелхар, керла хелхар хӀоттаеш хенахь, делахь и хелхар муха хилла теша, и муха, церан мегаг муха хилла теша, ца мегаш дерг муха хилла боху, чӀогӀа оцунна тӀехула дуй, сайн ма-хуьллу хьалха заманахь баккхийчаьрга хоьттуш, вукхаьрга юха оцу яздина меттиг хьоьжуш хьалха-м, хӀинца-м интернет ю, хьалха тхо кегий долчу хенахь, оцу вайн краеведческий музей яра, цигахь фондаш яра, оцу чохь цхьацца дӀаяздина хуьлура, цу тӀехь иштта цхьа жим-жим цхьа ши-кхо мохк карабича хазахетара. ТӀаккха хьо ловзарга вахча, сийраме вахча, хьажахь, и оцо хӀунда дина аьлла, ахь мелла воккхачуьнга хаьттича, оцо иштта оцу хӀуманна, оцу хӀуманна, оцу хӀуманна ду олий, иштта олуш хезара, цундела иштта цхьа тидамаш бина, ну, а билггал хӀара иштта хилла, хӀара иштта ду аьлла, дӀаяздина, хӀинца язъеш шайн ма-хуьллу бохкуш бу, оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ. Ну, со по практике, со теоретик вац, со практик ву, цундела и болх теоретический болх бу, Ӏилма хууш наха Ӏама а бина, иштта и чӀогӀа дукха кӀорга безаш болх бу иза, хӀунда аьлча дӀаяздина хилча-м атта хир дара, оцу тӀехь яздина ю, оцо бохург бакъ ду, и зорба тоьхна ду, тӀе печать тоьхна ду аьлла. Цундела иштта вайна гинарг, дуьйцуш дерг, хезнарг, нийса хетарг, юкъахь вай нохчийн гӀиллакхца а дуьст доьлча, действительно, хӀара иштта дан а ду, хӀара иштта хила а деза аьлла, иштта нисделла сайниг, суна хетарг ду. Ну, суна ца хууш дерг хууш хила а мега, цхьацца берш кхиниш, хӀораннаш шен-шен цхьа дог-ойла а хир ю. Ну, суна хууш дерг и ду, соьга аьлча, суна чӀогӀа деза хеташ хӀума ду, хелхар боху хӀума дуй, цкъа а ца атта хетта а дац суна иза дуй, хелхар дезаш верг, и хелхар лелош верг веза а хетта суна, хӀунда аьлча Далла гергахь, нахана гергахь цул хьанал долуш, цул деза а долуш хӀума ца хета суна, хӀунда аьлча цӀена шайн дегӀаца цкъа а хьоьгуш дуй, цӀена хьанал болх беш хьадогӀуш ду и бераш оцу хелхарца. Жиманиг, воккханиг, бахьанас артист верг, репетитор верг, балетмейстер верг, куьйгалхо верг. ХӀунда аьлча ахь и ма-дарра дича, оцу хелхарца цхьаьллиг цхьа тайпа гӀо хӀума ду аьлла ца хета.